Ди тӀехьа дукха хувцамаш хул вай мехкарча юртбоахамашка. Иштта дукхагӀа хулаш йоах унитарни предприятеш. Уж малагӀча хьале я гойташ, укх наькъа тхо хилар ГӀажий-Юртарча Хаши-наькъан Мовлий боахаме. Шоаш Ӏанкхоачам мишта баьб а, хьайбай Ӏалашо мишта я а тхона дийцар ферма кулгалхочо. Тхо долча хана тха да, кхы а вежарий юкъе болаш, иштта лаьтташ леладе аьнна, лаьтташ ийца доладенна дар тхо. Цул тӀехьагӀа, дий хьона, цхьацца воаллаш, шиш воаллаш, уж юкъера дӀаваьлар, цул тӀехьагӀа цхьацца интересни сена, е доахан эца, е доахан вӀаштӀехьадаха да-кх из, вӀашагӀтоха да-кх из аьнна, дӀаволавенна потихоньку, потихоньку, где-то с 2000 года доахан вӀашагӀтоха волавеннавар со. Цул тӀехьагӀа хайра дукха Ӏояха доахан дар, укхаза леладе а хала долаш, цхьа дукха хьаийцача лелалацар доахан. Болх лой безар, моттиг езар леладе, чудохка помещенеш из. Цул тӀехьагӀа потихоньку е моттиг вӀаштӀехьаяьккха, Ӏалаш яь. Цул тӀехьагӀа болх бе дӀадоладенна. ХӀанз иштта потихоньку хьона гуш бола боахам хьавӀашагӀкхийттаб. ТӀаккха дахкараш да, фермаш дӀачудаьхе, Ӏодахка-дахкате хьаарадоах. ТӀаккха общий доахан корта мукъа дӀахийцалел. ДӀа метте, да, цхьа около общий цхьа 170 бежан да укхаза. ТӀаккха кӀезиг-дукха доахан тха найций да укхаза, аз цу новкъостала хьаийца. Иштта цхьа новкъостий доахан да укхаза. Ну, са сай около 160, 100, иштта бежан да сай дарж, а цар дарж кӀезиг-дукха доахан да укхаза. 200 гарга кхоачаш хьайба да укх ферме: жа, гаьзарий, иштта кхыдараш а. 80 бежан да детташ, чуоттадаь латташ 20 совгӀа, иштта Ӏаьсий а. Хьайбаш Ӏангардаха, царна эшаш мел дола доакъар ийцад, эшаш хӀама хуле, хьатӀаэца аьттув ба боахама доалахой. Иштта укхаза кӀа, хьажкӀа, кхыдола ялат а чакхдоах, цу гӀулакха оттаяь калхар а я. Шведский доахан ворхӀ-бархӀ бежан дар харц, ийцадар. Уж царна юкъера цхьа-шиъ къаьстта да вож укхаза долаш да. А вож вай местный, дий хьона, Дагестанера, хьалха Калмыкера, кӀезиг-дукха вӀашагӀтеха доахан да-кх ераш иштта. Основной, дий хьона, вай местный доахан да ераш. Детта доахан, хӀанз ераш Ӏодахка даьлча, около 90 хӀама хургья, если не больше. Дахка доахан чулоаттаду оаха, дӀачудоах оаха. Дахка даллалца цу чу чу оттае. ТӀаккха сиргӀаш цу чу, на забой йола сиргӀаш цу чу латт, на откорм. ТӀаккха вешта уж кегий доахан дӀа отдельно цу карта дӀачудехкад. Укх чу общий доаханца тарлацаш, доккхий доахан муӀаш отташ, иштта кегий хала хулаш леладе. А вешта доахан, общий доахан дӀакӀалдаха, из хьона гуш йола цхьа 64 метра навес Ӏояьй. Цу навеса тӀа дӀакӀалдахе из ду, а вешта общий, дий хьона, ялх хьай латт, хьай чу йола Ӏочуехкаш, укх ара, укхаза кормушкаш тух Ӏочудехк, дӀа метте хий Ӏочулатт, шоай иштта корта мукъа дӀалелаш доахан. Ховш да къахьегамца мара толам ца хуларг. Иштта ер боахам дегӀабоалабеш кулгалхочо, цун болхлоша дукха болх баьб, из гуш дар. Эшача кулг дӀакхоачаш, дог лазаш тоаяь яр хьайбаш чулатта моттиг, цӀена а, паргӀата а йолча фусамашка кхедаьча доаханах пайда а дикагӀа хургба. Де доахан леладеш сага, хьо еш хьадебийта велча, дебалац доахан. Хьа царна йол яккха моттиг еза, доахан леладе моттиг еза. Сога 29 гектар мара лаьтта яц сай доалахьа йолаш. ТӀаккха цу 29 гектар лаьтта тӀара аз ялат доаккх, кӀа а ду, хьажкӀа а ю, основной яр аз дӀайора хьажкӀа я. Укх шера аренда ийца 62 гектар лелаяьр аз. Из лаьтта цхьа доал ца де леладаь хиларах, цунах дукха Ӏояха пайда хиланзар. Ну, са сай чу тӀара, дий хьона, гектар тӀара около 5 тонн хьажкӀа яьр сона укх шера. ТӀаккха ер доахан Ӏа леладеш хилча, цхьа 200-300 бежан хьо вӀашагӀтоха гӀертача, хьона доахан леладе моттиг еза, доахан дӀалеладе лаьтта деза. Укх доахан дукха хӀама ду, хӀанз аз Ӏочуена, укх шера эгӀар-магӀар нахаца юкъ хьокхаш, ах дӀалуш да немка сога. Цу немкаца царна Ӏохьокхаш, цу хозяина дӀалуш, тхоашта хьачуяхьаш, цхьа 800 рулон йол чуенай. ТӀаккха Ӏа дукха леладеш хилча, дукха йол ма езий цу доахан. ТӀаккха дукха доакъар деза царна. Дийнахьа кӀезига яле, ийс рулон йол Ӏочуйийр еза укх доахан. До 10 рулон. Иштта болх ба-кх. Ӏуйранна 6 сахьат даьлча ший кулгалдеча ферме хьавоагӀа Мовли, хьайбашта фу эш, цар хьал мишта да, хий, доакъар тоъаш дий хьожаш. Цкъаза дӀахийца лелача доахан шоайла мукъа этте човнаш ю. Царга цу метте хьажа а сиха дарба де дезаш хул. Цу тайпара хатар хургдоацаш, хьайбаш дӀа-хьа къоастаяь, хӀаране ший-ший моттиг яр латташ, иштта дукха ха йоацаш, йоккха кхоале хьаяьй ше, йоахар ферма кулгалхочо. Ӏалашъяь да фермаш латт, доахан латт, елча дӀахо склад хьаяьй, ер сохка хьаяьй склад. ТӀаккха хӀанзалца наьха складе оттадора, хӀанз сай складе сразу дӀахьежача дахьа аз ялат. 30 на 9 дика йоккха склад я, дий хьона, хӀанз аз хьадоаккхаш дола лет, мел доккха даккха кийча дӀаш дода. ТӀаккха доахан Ӏоотте, ферма хьатоаяь латташ я, дӀа латт, доахан латт, моттиг латт, сахьат гургдолаш. Йоккха моттиг я ер боахам уллар, атта дац укхаза доал де. Дукха низ, хьинар эш, 100 гаргга детташ доахан да. Ахкан замах шура дукха луча хана доахан детта машинаш лелаю укхаза. Болх сиха дӀагӀоргболаш, хӀаьта Ӏан замах Мовле цӀагӀарча кхалнаха кулгашца детт уж. Укх боахаме хьайоаккх шура а, кӀолтӀа а, экологически цӀена продукци я ала мегаргйолаш я, дика вон хинна, укхазара хӀама эшаш веначун мехка чухьнахьа йохк. Шура хьайоаккхаш, дӀачуделаш, иштта болх беш, йохкаш, дикаш дӀачуделаш моттиг я. Ший дола хӀама организовать даь моттиг я, доахан Ӏодахка ца даьлча, общий пхии, ялхи, итти бежан детташ делде смысл йоацаш, дӀа цӀабахийта йоах, Ӏосийда ма дий тӀехьа дохк кӀезига. Ӏосийга хьакхана ма даьннге хьа кӀезига, цул тӀехьа, дий хьона, детташ иштта болх лелабу оаха, доахан шура йоаккхаш. Массаза дика лоархӀаш хиннад вай мехка кхийнача доахана а, жена а фу. Цар дулх чам болаш а, царех хьайоаккх шури продукци езагӀа яр кхычарел. Царех да укх боахаме дола хьайбаш. Цул совгӀа кулгалхочо доал а ду масса йолча оагӀорахьа. Ший хана тоха еза молха а, маха а тохаш, хьож из ший фермерча хьайбашка. ЛаьрххӀа царга хьожаш лораву ше, ханнахьа хьавоагӀаш, цар хьалтохкаш, йоахар Мовле. Укхаза ветврач ва, аз хьа ма вий хӀинга Руслан яхаш. Цо чӀоагӀа, дий хьона, гӀулакх даь да сона, хьавийхача хьа а воагӀа сона из. ТӀаккха тхона цу гӀор дӀахаьттача, цхьацца проблема ховш, цо из ду. ТӀаккха цхьацца хӀама де тхо тхоаш хьаӀомаб, цо сайна а хӀанз почти цу доахан дӀатоха маха из де вӀаштӀехьадоал. Эггара хьалха изначально дӀадоладеннача хана хӀама вӀаштӀехьадаллалца хӀанз доал. ТӀаккха хьона бакъдар дийца дӀатӀахьежача хӀанз бежан, цун маьл лазар а да, фачхарг лазар а да, из фуд, малад, саьсий да, уже кӀезига Ӏа леладеш хилча, уже царца дӀаӀама-Ӏама кхетам хул хьа, хьай. Ну, вообще, ца ховш дола хӀама, цу лорашта дӀахаьтте, тхоашта цхьа низ ца тоъаш хӀама хилча, бежан дӀакхийтта, муӀ этта, лозадаь, тийда, хӀама хилча хьа а вийхе, цо дӀатеге бе безаш бола болх хьабу. Иштта моттигаш я. Цхьа, шиъ, кхоъ бежан укх шера лозадаьдар тха, тӀаккха цхьаькха Мурад яхаш ва укхаза цхьа дика лор, фамили хац сона, молодой зӀамсаг. Цо, дий хьона, спасти дир са из, да, цхьа аьшка яьккхийта чӀоагӀа тийдадар Ӏаса. Из, цо, цунна иштта специалист хиларах спасти дир из Ӏаса. Ший низ а ха ца кхоеш, даим къахьегаш хилча, из меттаоттаду оагӀув хьалоацача наха, цар белха хам беча, иштта эшача гӀо дечар а. ДӀадахача шера Мовле аьттув хилар юртбоахама министерстве гранта юкъе ваха. Цох чӀоагӀа дика новкъостал хилар шийна яхаш, раьза ва къахьегамхо. Цхьацца ший белха кхоачам боацараш юстара даха аьттув баьлар цунна. Укх шера цар гранта юкъе вахийтар со, дика гӀулакх хилар сона цох. ТӀаккха цунах, дий хьона, доахан кӀезига сай эсала дараш, таӀа дараш, цхьа породистый сайна дац аьнна хетта, доахан дӀадаьха, доахан хьадийцад аз. Иштта хӀама даьд-кх оаха цох. ЧӀоагӀа гӀулакх хиннад цох. Юртбоахамера болх тоабара а, кхоачашхилара а доккха дакъа дӀалоац технико. Из дика е ладар хиларо хӀама тоаду, эша а ду. ХӀаьта укхаза цун Ӏалашо во яц: кхо трактор, немка яха буц хьокхаш йола машен, иштта кхыяраш а боахама доалахьа я. Цхьацца еха кулг тоха дезаш хилча, ший низаца меттаоттаю кулгалхочо. Техника цхьаццанахьа аьттув болча оаха хьаалаш а, лелаеш а, тоае а. Техника йолаш я. Кхо трактори, из немка косилка я-кх сога, цхьа КамАЗ я сога. Гусеничный бульдозер я, Беларус кун я, Т-40 я, Т-40 косилка лелаеш яр. Ер немка ийцачул тӀехьагӀа латташ я-кх аз, цунца хӀама даь дац, косилка дӀаехка, немка хилча сона ца ийза. Юртбоахамхой балхацара безам совбоаккхаш, цар продукци гойташ дукха къахьег юртбоахама министерствос. Ший низ ма кхоачча цар дӀакхухьача ярмаркашка дакъа лоац Хашанаькъан Мовли. Ший боахаме цӀена, хьаьнал къахьегаш хьайоаккх продукци вай мехкахошта йовзийташ, йоаржъеш. ГӀурбан доазув оаха доахан, хӀанз гӀурбан лаьрхӀа чулатташ. КӀезига-дукха доахан да са, хӀанз гӀурба долча хана иштта дӀачуотте. ТӀаккха иштта де, даккха юрта наха эшача метте, тхоашка латташ бежан хилча, юртара нахага дӀадувхк. Циден официальни рынок юкъе аз дулх дувхк, цӀоза хьокх, бежан хилча Ӏалашде, хьа урс хьакха йиш йолаш, тоам болаш бежан хилча, да, сразу нах хоам дӀа-хьа бе, хьаийца дӀадувхк. Укх ферме мел дола хӀама моттиг хоза лостам болаш, цӀена долхочун дог лазалга гуш дар. ТӀайоагӀача хана кхы а ер боахам дӀашербе уйла йолаш ва кулгалхо. Дог тийша хургда вай из кхоачаш хургхиларах. Укх мо болча толамеча къахьегамхоша лоаттаю мехка сийле, цар лоаттаду вайна мел эшар шоай хьинарца, безамца из вайна Ӏалашдеш. Дала аьттув болаш, толам болаш хилба цар болх.